kraljevski plan. Korak prvi slušajte, dobro se potrudite, pa sad ludujte nježnije. Nemate sna, ajojoj! Pijte, al ne srčite, nježno sad kad se kucate, a stolac nježno spustite. Nježno sad, joj! Nemoj to! O ne! Dobro sad svi slušajte, riječi svoje kraljice. Pazi kad Razbijaš, nježno je, ugodnije, smiješi se, ne belji se, čaše ne. razbijajte! Probaj opet, Haramfe. Nježno spusti šalicu. Ovaj put zamisli da je šalica malena ptičica. Peo bez udaranja, sad sam nježan div, zahvaljujući kraljici. Sad kad pristojni ste vi, kraljica će morat ić i morate ju pustiti. O, da, buhu! Al dužnost čekaju. Pa, dok srca naša lome se, odlazak je dopušten, al težak rastanak je to. Najbolji ste jer ste vi udovoljili kraljici. Sad mogu ić, Slobodno, pozdrav sad, sretan vam put, Uspjelo je nama to. pa napokon je dobro sve i kraljica nam sretna je. Evo, možete ići.